di mynd heibio'r sbedl, a mae McClagan di gorfod i'r arbediad, o mae'n ewn gan Newman! Ac mae'r Bari di sgorio i gol gynta yn ei hole yn uwch gyngrau'r Cymru. Cyflymdra oedd o braidd y cyfan, dyna mae yn ei olygu. Mae yna sawl modd i ddathlu yn y gêm hon, ond mae Gavin Chesterfield yn gwybod bod hwnna'n gol bwysig am sawl rheswm. Y Bari 1, Aberystwyth 0. Wel, ti'n gwybod be, mae hwn i gyd am McClagan i fi. Mae Glecan edrych at i'r cyfymdra. Newid ger, just newid... Safle'n ysgwyddi yn ffordd, mynd ffordd arall, cadw i ben, golwr yn dod, edrych at i ar ei gyffyrddiad dwytho fo cyn fo gymryd yn ergyd ar. Mae'n taflu'n ysgwyddi yn ffordd na, i gyfymdra fo wedyn, sbitio methu aros efo fo, codi ben. Mae o'n mynd ar bel ar ongl lle mae o'n symud y golwr i fynd ar ei draws o. Mae o wedyn yn jyst cael ei lawddi. Mae'n wych o'r betiad, ond sbio lle mae'n dod i Newman. Mae hwnna, mae gyda chwaraewyr o'i flaen o, a beth pwysig oedd bod o'n taro'r gol, a mae o'n neud hynny. Mae'n adlamu a bownsio'n gyfeillion iddo fo, a mae o wrth i fod. Bari ar y blaen. Mi nath